Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom mai phlai tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo se, abo le tma sing khe, Age of the Law, akhe The Age of the Grace, akhe Millennium Kingdom, bo ni kautma no tuibigra di, are hing ye kabangmo ni kautma se. Yar mi tini yo chung Bible ni timeline no tui no chung Isor ni kautma chung salma khe na. Tini ni kautma bari nangthouhmo kautma se. Ang nung no kaba ou, yaphang chom chudo thouh ri ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, tini chung salaima le Bible ni timeline. Raisa chimung chi paithaoh ni jora ni kautma se. Poila chung Age of the Law no se khon skang wo abo ni skang ni kautma no chung salaigra na. Purthimbi yo hamyama ni sahka hamyama khe ye purthimbi yo bol thanngmo. Adam ching raisa ye Noa ni jora wo purthimbi yo hamyama lo mi se, Kchusoyang Isor tui bai khe skmuh ye mai ou ne. Abo bosi le bsa sing khe prai bosi 200 se. Adam ching yo Noa ni jora wo bosi ksuh hing sing khe Bible ni chung nai mi sing khe bosi 200 se aro. Bosi 200 bsing yo se bodei khe ong. Yaro chung Bible por khe chung srai khe mai ou, Kchusoyang Isor aphuh ni brouh rao no skmuh ye mai ou, tma mi sing khe hamyama ni sahka hamyama. Chung Bible por khe chung mai ou. Noa pho bosi 110 bung rung taoh ou. Dinga bung taoh ou. Arphuh wo bung, bodei khe bung taoh tongmo ni jora wo bung khupor kaham sakhouh ou. Arphuh keha pho yachaohlai ya. Ibori khe se brouh rao achouh jora wo hamyama ni sahka hamyama. Brao nouhkhong achouh se brao Kchusoyang Isor ni kautma khupor kaham no brao yachaoh la ou. Purthimbi le kmoih naiha, tui ong bai khe skmuh naiha, are hing ye Noa pho bosi 110 khupor kaham sakhouh ou. Arphuh keha pho khathoi ya, brao nouhkhong ni khrouhchaih se khathoi ye brao se draomo mai ou. Ibo dei khe se abo bosi khebu bosi 200 bsing yo se. Adam ching yo Noa ni jora. Nai di ro chung sima, science je chung nai mi sing khe, purthimbi ni bosi le tuki lapai mi ya, koti koti bosor se kaha are sa ou. Bo se Bible deing yo chung nai mi sing khe asuh bosor ong ya khou. Asuh bosor ong ya, ro chung sima. Chung to chung salai ha, Adam ching yo Noa ni jora le bosi 200 se. Ibo dei khe abo pai khe taoh le tma souhphai phi ha la sing khe, Mousi ni deing yo khe souhphai ha. Age of the Law souhphai ha. Tuimungma ni jora souhphai ha. Israel rao no tuimungma ri ha, Mousi ni deing yo. Nai di ro chung sima, bo tuimungma rimo ni bthaima le tma sing khe Kchusoyang Isor Israel rao no kthar khe tongnai ni panda wo. Tre gboi jati rao bai juda khe sasaoh no kthar khe phnuh ni panda wo se Kchusoyang Isor tuimungma ri ou. Bo se ro chung uaingsouhma, abo tuimungma rao no le keha pho tuisouhmai ya. Tuisouhmai ya. Chung Bible pore khe bai ou, phai chung Bible kautang pore chung hai gana. Dophinima Korinth song 3 ni tang 6. Tuimungma le thoi yag naima se tuibi ou, himba phola se thanng yag naima ri ou. Ro chung pore khe srai khe mai ou. Mousi ni tuimungma chung uaingsouhma, brouh rao mnusu rao panda tuisouhpai mi ya. Aro panda se ro chung pore khe mai ha, tuimungma le thoi yag naima se tuibi ou, himba phola se thanng yag naima ri ou. Tuimungma le thoi yag naima se tuibi ou, are. Tma mi sing khe chung tuimungma no tui ye mungha jora wo chung tang kroh khe abo le tang kromo bthaima se. Chung Bible pore khe mai ou. Pah no tuipai ye mungha chung tang kroh khe abo le kromo se. Akhe Mousi ni tuimungma le sudu Ten Command chouh ya, 10 agya chouh ya. Kchusoyang Isor Israel jati rao no tuimungma rimo le 613 kau, 613 khan kau. Kchusoyang Isor bo tang di, bo ta khe di hing ye thommo ma tuimungma rimo 613 kau. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, abo tuimungma no tuisouhmai ya brouh mnusu rao panda le. Abo no tui ye kthar ongsouhmai ya. Kchusoyang Isor ni bini standard, bung kthar ongmo ni standard wo brouh mnusu rao le kasouhmai ya. Are sing khe tma nang sing khe chung Isor ni uaingsouhmo nang ou, grace nang ou chung. Yar panda chung uaingsouhma le, taisi yaphang Mousi ni deing yo Kchusoyang Isor Israel jati no tuimungma rimo le, brouh mnusu rao bo no tuisouhmai ya ong nai. Abo tuisouh ye kthar ongmai ya ong nai, himba Isor ni uaingsouhma abo grace nang ou, abo ni bthaima se. Chung Bible pore khe chung mai ou, Galati bsung 3 ni tang 24 ni tang 26. Are khe se tuimungma le chini sahka wo bagra ong ye Khristo phaikhlai ya ha tong sa ou. Khathoimo bai se chung brouh dosa kroi khe yagmai yag nai ong mi. Himba taoh le khathoimo souhphai mi, chini sahka wo tre le bagra kroi kha. Tma hing khe, Khristo ni thing yo tong ye nrao khathoimo ni deing yo nrao le Isor ni bsa rao se ong ha. Ro por khe chung srai khe na. Abo tuimungma le Khristo phai ya khon jora wo khe se bagra khe tui ye tong ou. Brouh mnusu rao Jisu Khristo phaikhlai ya ksungha wo le abo tuimungma deing yo no tang ye tui ye tongma, bagra ong ye tong ou. Bo se Jisu Khristo phaikhlai ha, khathoimo ni jora souhphai ha, taoh le abo tuimungma le tele bagra ongsi ya are sa ou. Khathoimo ni deing yo se Kchusoyang Isor ni bsa ongmai ha are no. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, tuimungma taoh le nang si ya. Tei si ya phang Kchusoyang Isor Mousi ni yo Israel jati no tuimungma rimo le taoh le nang si ya. Abo tuimungma joto rao le Israel jati ni baoh panda wo rimo se. Akhe kthar ongnai ri le rimo no, bo se brouh mnusu rao le kthar ongsouhmai ya. Kchusoyang Isor pho si ou abo no, abo kthar ongsouhmai ya khe tma khe nai, abo Isor ni uaingsouhmo, abo grace wo souhphaimo ni panda se. Abo no chung Bible por khe chung mai ou, phai Bible kautang khe por chung phai gana. Samung bsung sung 13 ni tang 39. Akhe bo bung bai se nrao Mousi ni tuimungma bai tuikhouhmo mai ya rao le khathoi khe tuikhouh yag ha. Aro por khe chung srai khe mai ou. Mousi ni deing yo, bini tuimungma ni deing yo tuikhouhmo mai ya rao le taoh le khathoimo ni je tuikhouhmo mai ha are. Yar mi chung uaingsouhma le kma, taoh le chung Mousi ni tuimungma no tui tong nang si ya. Khe abo Sabath sal pho no pala wo tong nang si ya. Nai di, gbangma brouh rao Sabath sal no pala ni panda wo betha force khe ou. Phaingsuh ye, bo le Isor kau rimo se pala nai nang ou are hing ou. Bo se pala nai nang si ya. Nai di, bo tuimungma no tui ye, smai kcham bai smai kta ni tuimungma ni kautma no tui ye, ang video snam paimo tong ou. Aro ang detail khe sapaimo tong ou, chung le bo Mousi ni tuimungma le tui ni nang si ya hingmo ni kautma ang video snam paimo tong ou. Abo ni video no ang description box wo ang link ri nai, aro nang hah ye nai mani. Are mi chung Bible por khe chung srai khe mai ou, tuimungma le chung tre tui ni nang si ya, chung Bible por pho no chung mai ou, bo no chung sima. Akhe bo Mousi ni tuimungma ni bosi pho, bosi 700 se prai klái tong ou. Bosi 700 se. Taoh le chung uaingsouh na, bo Mousi ni tuimungma bu jokhon ni pai ha, taoh le chung kma souhphai ha la sing khe, the age of grace souhphai ha. Akhe the church age pho no hehphi ou bo no. Uaingsouhmo ni jug souhphai ha, ba church ni khathoinai mthoh ni jora souhphai ha. Abo le mphuh ching raisa ching sing khe, Pentecost sal ching no raisa ching ha. Church ni jora, church ni jug ba uaingsouhmo ni jug se. Teibo chung salai ha, Mousi ni tuimungma bai khe chung tuisuh ye kthar ongsouhmai ya rao le, taoh le khathoimo ni deing yo kthar ongma se. Khathoimo ni deing yo Kchusoyang Isor ni bsa ongma. Abo uaingsouhmo ni bsing yo chung kláise ma se taoh le. Chung le kautang khe pore na. Khupor Kaham Johon bsung 6 ni tang 17. Tma ong mi, tuimungma le Mousi ni deing yo se ri yag ou. Uaingsouhmo bai gboi bthaima le Jisu Khristo ni deing yo se phai ou. Ro chung pore khe mai na uaingsouhmo. Uaingsouhma bai gboi bthaima le Jisu Khristo ni se phai ou. Jisu Khristo Kalbari kros wo thoimo ni deing yo se chini pap joto rao no bung hoi ye chung no uaingsouhmo ri ha. Chung no tuikhouh ha, je brouh no khathoinai le abo grace uaingsouhmo bsing no kláising ha. Skang phuh wo tuimungma le Mousi ni se ri ou, taoh uaingsouhmo le Jisu Khristo ni se ri yag ha. Jisu Khristo no khathoimo ni deing yo se. Yar mi chung uaingsouhmo le taoh wo chung bo grace ni bsing no chung tong ou. Grace ni bsing yo se. Bo church pho, bo grace ni bsing yo se. Taoh chung church khlai tong ou, uaingsouhmo ni bsing yo se. Akhe ro chung uaingsouhma, bo uaingsouhmo ni jora pho, ba bo church ni jora pho, bosi 700 se ong nai. Bosi 700 se. Nai di chung salai ha ne, Bible ni timeline le, Adam ching yo Noa ni jora wo bosi 700 se. Akhe bo Mousi ni tuimungma abo pho bosi 700 yo se. Akhe taoh bo grace, uaingsouhmo ni jora pho bosi 700 se. Ebo ni khe se bosi 700, bosi 700, bosi 700, bosi 600 pai ye se abo millennium kingdom souhphai nai. Bo se aro souhphai kho skang wo chung sima, bo grace le phuh pai nai. Hing ya sing khe je somoi yo rapture ong nai, arphuh no bo uaingsouhmo ni jora pai nai. To chung sima, uaingsouhmo ni jora se bosi 700, Kchusoyang Isor ni calendar wo kaphai ya khon se. Chini purthimbi ni calendar le bosi 2000 ká thanngphai ha, lai thanngphai ha. Bo se ro chung uaingsouhma, Kchusoyang Isor ni calendar wo ká ye khon se. Purthimbi ni calendar le accurate ong ya. Kchusoyang Isor ni timeline bini calendar wo se bosi 2000 ká khe rapture no ong ye thanng nai se. Uaingsouhmo ni jora pai nai se. Paithe tini jora se chung tharmai ye tong ou. Rapture le sampha tongmo ni jora se. Je somoi yo rapture ong nai, arphuh jora wo no bo uaingsouhmo ni jora pai nai. Akhe rapture ni kautma no tui pho ang video snam paimo tong ou, nrao se nai ya khong khe nrao naimai nai. Akhe toro chung uaingsouhma le, bo rapture ong thanngpai khe, abo ni pore le tribulation period ba the end of the age pho no chung hingmai ou. Soitan, Antichrist bosi snima ha tuimo jora no ong nai, akhe arphuh ni jora no purthimbi no Kchusoyang Isor buphaimo ni jora pho no ong nai. The end of the age are hing ou, bosi snima. Bosi snima jora ong thanng nai aro khe. Aro ni kautma pho ang video snam paimo tong ou, nrao se nai ya khong tong khe nai panda nrao no kaba ou. Bodei khe abo bosi snima Antichrist ha tuipai ye ba arphuh no Jisu Khristo bung phaikhlai ye abo Antichrist no mchem nai. Jisu Khristo ni second coming bung phaikhlai ye. Abo dei phaikhlai ye mchem pai phuh se millennium kingdom arphuh chung nai bosi 1000 ma. Jisu Khristo brouh mnusu rao bai khe bosi 1000 ha tui ye tong nai. Abo ni kautma pho no video snam paimo tong ou, nrao se nai ya khong tong khe naimai nai. Bodei khe chung uaingsouhma Bible timeline yo chung nai mi sing khe, purthimbi le borsi 7000 se souhphai ya khou. To chung uaingsouhma le borsi 1000 douhma ni bsing yo se chung hinglaipai ye tong khou. Bo grace ni jora se. Jokhon bo pai nai, abo pai khe Antichrist bosi snima ha tuimo jora ong nai. Arbo pai phuh se millennium kingdom. Nai di, great Sabbath rest pho no hing ou bo no. Abo ni kautma tui pho ang video snam paimo tong ou. Nrao abo no pho no naimai nai. Bodei khe bo millennium kingdom Jisu Khristo bosi 1000 ha tuimo jora pai phuh khe kma nai, arphuh se Gog Magog bron onglai nai, paithomo ni ron, abo pai khe white throne judgment, Jisu Khristo singhason phui achouh ye bung bichar khe nai. Khathoi rao no bung bichar khe nai se, brao jate norok wo thanng ni mchangmo ma rao sasaoh bo sikhouh mai na dei. Bichar gboi khe nai Jisu Khristo. Abo dei khe je brouh khathoi ya rao khebu norok wo no ma thanngpai nai, je khathoinai rao khebu eternity in heaven hing ou. Ksung ksung jonom wo sorgo wo Kchusoyang Isor bai pal khe khakchang khusi khe tonglai nai. Bo no chung uaingsouhma. Bodei khe chung nai mi sing khe Bible wo se raisa phuh se paithomo ni jora. Chung abo ni kautma pho chung nuh ye tong ou. Tre krungha boi yo pho kroi. Adam ching yo raisa ye paithomo ni jora chung Bible wo se nuh ye tong ou. Nai di chung uaingsouhma. Taisi yaphang wo Adam bai Hoba brao ma chiyama bthai. Kchusoyang Isor tre bo bthai pho chákhaoh khui nai se hing ye bung ruhkhouhmo bthai pho no paithoh bo le ma chá nai se. Chung phruh phlangmo pore khe chung mai mani rangma ni mphang bthai le Adam bai Hoba ma chá ya le khe na. Kaham bai hamya sinima mphang bthai chá se brao pap khe mi le khe. Akhe brao le abo rangma ni mphang bthai pho chákhaoh khui nai se hing se ruhkhouh phi mi le khe. Eden thaiblung ni, Eden bagan ni. Bodei khe se abo bthai ma pho no paithoh phuh le chung ma chá nai se. Abo bthai chá no chung jonom jonom wo thanng ye tong nai. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, Bible ni kautma le asuh jora wo gboi, poila ni cherai samo bai bo phruh splangmo pah krunglaimo ma se. Chung Adam Hoba ni ching yo chung rangma ni mphang bthai kau mai ou, akhe phruh splangmo paithohmo pho chung rangma ni mphang bthai ma cháma ni kautma chung pore khe mai ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, bo Bible keha chouh se, raisamo ching paithohmo jora wo, brouh mnusu rao ni kahini rao no, story rao no sakhouh khnari ma le. Akhe timeline, bo purthimbi ni timeline pho sakhouh khnari ou. Science deal nai mi sing khe purthimbi le kuti kuti bosor no kaha, bo se are ya khou. Kuti kuti bosor kaya khou, bosi 1000 douh bsing yo chung hing ye tong se. Bo grace, bosi 1000 ni ma grace, bo bu pai nai, tarpore se millennium kingdom souhphai nai, ro chung uaingsouhma. Nrao mchinai asa khe ou, chung Isor ni kautma chung salaimo, gothemo bai chámo ni yo chung no mchi mai nai ba khe samung phrang mai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe mung thou. Khakchang ha.